Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va parler d'un outil de Blender qui est très important, qui va être le système de particules. Donc ce système de particules, plutôt que de vous expliquer en théorie comment l'utiliser, etc., ce que je vous propose c'est qu'on crée déjà un objet et qu'on commence à l'utiliser, et comme ça vous verrez directement qu'est-ce qu'il fait, comment on l'utilise et jusqu'où on peut aller. Donc j'ai créé un cube, et ce que je vais faire c'est que là je vais venir ici, juste en dessous du menu modifier, chercher le petit menu particules. Quand j'ouvre ce menu particules, ici j'ai une petite fenêtre qui s'ouvre, je vais pouvoir cliquer sur le petit plus pour ajouter un système de particules. Comme vous voyez, on peut en rajouter plusieurs et on peut les supprimer. Vous avez peut-être reconnu, mais comme pour le système ici de shader, où ici on va ajouter des slots et dans ces slots on va venir chercher une texture, eh bien on va retrouver exactement le même principe dans le système de particules. En faisant le petit plus, on va ajouter un slot et dans ce slot on va pouvoir venir chercher des paramètres de système de particules. Ce qui veut dire que, comme pour les textures, on peut avoir un paramétrage de système de particules sur différents objets. Tout comme on peut avoir plusieurs paramétrages de système de particules sur un seul objet. C'est peut-être un petit peu complexe là quand j'en parle, mais pour le moment on va pas aller plus loin. Il faut juste retenir que ici on va rajouter des slots de système de particules et que ces slots on va leur attribuer ici une donnée, une data dans laquelle on aura tous les paramétrages d'un système de particules. Et juste en dessous, justement, ce qu'on va retrouver, ça va être toute la fenêtre qui va nous permettre de paramétrer ce système de particules. Alors depuis le début de la vidéo, vous m'entendrez parler de système de particules, mais qu'est-ce que c'est ? Eh bien, rien de tel que de vous montrer pour bien comprendre de quoi je parle. Ici, on va avoir deux petits menus, un menu émission et un menu R. Le système de particules, lorsqu'il est en mode émission, c'est un système qui, comme son nom l'indique, va permettre à l'objet auquel on a attribué le système de particules d'émettre des points en fonction de différents paramètres qu'on a mis ici. Si je fais espace, on voit que de la surface, on a plein de points qui vont venir tomber sous le poids de la gravité. Donc ça, c'est un système qui va être très intéressant pour faire des VFX par exemple. Aujourd'hui, on va pas en parler plus que ça. Nous, on va se concentrer sur le menu R. Lorsque je passe mon système de particules en menu R, si je fais espace, je n'ai plus de petites particules, je n'ai plus de points qui vont tomber des faces sous le poids de la gravité. Maintenant, comme vous le voyez, on a ce qu'on va appeler donc des cheveux, comme ce nom l'indique, qui vont partir de la face, suivre la normale, et venir ici créer donc ce qu'on va appeler les cheveux. On va passer ici dans les différents menus pour voir à quoi ça correspond et comment le régler. Et vous comprendrez très vite l'utilité qu'on va pouvoir avoir avec ce système et qu'est-ce qu'on va pouvoir en faire. Donc sans plus attendre, je propose qu'on passe menu par menu et qu'on regarde un petit peu comment est-ce qu'on va pouvoir jouer avec ça, qu'est-ce qu'on va pouvoir faire et comment on va pouvoir travailler et intégrer ce système de particules à nos process de production. Donc avant tout, on va supprimer ici cette page parce qu'on n'a pas besoin de la timeline. Alors, on reste en R. Ici, on va voir la première fenêtre qui va être l'émission. L'émission, qu'est-ce que ça va être ? Ici, on va avoir un petit number, donc ça va être tout simplement le nombre d'objets, le nombre de points ici, le nombre de cheveux que l'objet va émettre. Si je mets 1, hop, on a un seul cheveu qui est émis par l'objet. Si je mets 2, on va en avoir un deuxième qui va être ici. Donc on a 1, 2. Donc voilà, c'est ni plus ni moins que le nombre de particules que j'ai envie que l'objet émette. On va laisser à 1000, on va mettre un peu moins, on va mettre 500, tac. Ensuite, on a le seed. Le seed, ça va être tout simplement des variations de patterns. Par exemple, ici, je préfère ce pattern, ou ce pattern, ou ce pattern, etc., etc. Ça nous permet de choisir une variation qui nous correspond. Ensuite, on a un petit curseur longueur de cheveux. Donc ça, comme son nom l'indique, ça va être pour gérer la taille, la longueur ici de nos objets. Hop, on peut laisser à 4. Ensuite, on va voir le segment. Segment, ça va être quoi ? Ça va être en combien de parties ici notre cheveu il va être découpé. Donc il va être découpé en 5, si je reste comme ça veut dire qu'il va avoir un point ici, 2, 3, hop, 4, et il va être en 5 parties. 1, 2, 3, 4 et 5. Pour le moment, nous, ça va pas nous servir, mais ça sera super utile, par exemple, si ces cheveux, on les met sur un personnage, et que ce personnage, on veut le coiffer, plus je vais avoir un nombre de segments important, plus mes cheveux auront une courbure très lisse. Par contre, plus les cheveux seront lourds. Donc c'est là qu'il va falloir trouver un bon équilibre. Ça, on va surtout l'utiliser si on veut faire du cheveu. Ensuite, on va avoir un petit menu source dans l'émission. Là, ça va tout simplement être la source d'émission de notre objet. Donc là, les particules, donc les cheveux partent des faces, mais on peut lui dire de partir des points. Donc là, on voit qu'ils partent tous des points. 1, 2, 3, hop, ils partent tous de là. Et on peut lui dire de partir du volume. Entre volume et face, là comme ça, on dirait qu'il n'y a pas de différence. Mais en réalité, on en a parce qu'on voit qu'ici, les cheveux, ils n'ont pas tous la même distance. Parce que lui, en réalité, il est parti de plus vers l'intérieur. Si je passe comme cela, on voit très bien qu'on a des cheveux qui partent du centre. Et ça part vraiment d'un point aléatoire à l'intérieur du volume. Face, ça part bien des faces. Vous voyez, là on part des faces, là on part des points, et là on part du volume. Donc n'importe quel point à l'intérieur du volume. Si je choisis face ou volume, on va avoir en dessous un menu de distribution. Si on veut le mettre en jitter,
ou en random. Ça va tout simplement des menus d'aléatoire qui sont un petit peu différents. Je vous laisse tester et voir un petit peu ce que vous préférez. En général, moi j'aime bien mettre en random et comme ça on est bon. Ensuite, on va aller dans un menu qui va être intéressant, qui va être le render. Le render, il va nous permettre de dire à Blender si on veut que là, à la place des cheveux, je veux afficher autre chose. Donc là, par exemple, de base, il affiche une trace, donc un path, donc ça va être l'équivalent des cheveux. Mais on peut lui dire d'afficher un objet, par exemple, ou une collection. Imaginons ici, je prends un objet, tac, on va prendre un monkey que je vais mettre ici. Ici, je vais venir dans objet, et là, dans le petit menu instance, on peut dire d'aller chercher le Suzanne. Et là, on voit que pour chaque cheveu, au lieu de mettre un cheveu, il a mis un Suzanne, un petit monkey. Ici, on va pouvoir gérer la taille de nos objets. Et donc, si je mets à 1, par défaut, il va mettre logiquement la taille de notre objet d'origine, donc cet objet. Là, vous allez me dire, c'est faux, les objets sont beaucoup trop grands. Pourquoi ils sont trop grands? Parce qu'ici, dans notre taille de cheveux, on n'est pas à 1. Si vous voulez avoir exactement la même taille que l'objet, il va falloir mettre 1. Par défaut, ici, c'est 4, pour avoir les longueurs de cheveux. Moi, j'aime bien toujours laisser 1, comme ça, je viens gérer ici la taille de mes objets, ici. Si je mets 1, on a bien lui. Si lui, je le scale, ça va scale ici toutes mes particules. Hop, on va le mettre un peu plus grand. On peut lui dire ici de mettre un scale random. Si je le mets à 1, il va faire un random de 1 à 0. Si je le mets à 0,5, il va faire un random à 0,5. Donc on va avoir des objets qui vont aller de son échelle de lui à 1 jusqu'à des objets qui seront 2 fois plus petits. Donc 0,5 fois sa taille. Si je mets 0,8, on aura des objets encore plus petits. Donc je suppose que comme c'est l'inverse, on aura des objets qui feront 0,2 fois la taille de lui. Si on rampe ici, on verra un petit peu mieux la différence de taille. Là, vous voyez qu'il y a des petits objets qui font 0,2 fois la taille et des gros qui font 1 fois la taille. Ensuite, on va avoir un menu qui va être pour montrer ou non l'émetteur dans notre rendu. Vous verrez qu'on a la même chose dans le viewport display en dessous pour montrer ou non l'objet en dessous dans notre display. Donc si je coche des coches dans le viewport display, ça affiche ou désaffiche dans le viewport. Et là, c'est la même chose, mais dans le rendu du coup. Juste en dessous, on va voir donc l'objet où on vient sélectionner notre objet. On va voir aussi le global coordinate. Ça veut dire qu'il va se calquer par rapport à la position de notre objet d'origine. Si je clique dessus, hop, ça vient se mettre autour de notre objet. Object rotation, c'est-à-dire qu'il va respecter la rotation de mon objet. Et object scale, c'est-à-dire qu'il va respecter l'échelle de notre objet. Donc on voit que maintenant que je l'ai décoché, si je bouge la taille de mon objet d'origine, la taille de mes particules ne bouge pas. Donc on va devoir le gérer ici. Au lieu de venir chercher un objet, on peut lui dire de venir chercher une collection par exemple. Donc si ici je mets mon Suzanne dans une collection et que le cube, je lui dis d'aller chercher la collection, il va venir chercher tous les objets qui sont dans cette collection. Ça veut dire que je peux mettre d'autres objets, je peux mettre un cube par exemple, du coup il va mettre des cubes et des Suzanne. Je peux mettre aussi, hop, n'importe quel objet, je peux mettre un icosphère, etc. etc. Attention, ici j'ai un numéro 500, il va pas mettre 500 cubes, 500 Suzanne et 500 sphères, il va mettre 500 en tout, et il va répartir en fonction du nombre qu'on a ici. En cliquant sur Use Count ici, on va pouvoir mettre un ratio. Par exemple là on a 1, 1, 1, ça veut dire qu'il met autant de chaque. Si je rajoute un Suzanne, il va mettre 2 fois plus de Suzanne que des deux autres. Vous voyez que là, plus je monte, plus il y a de Suzanne par rapport au nombre des autres cubes, etc. etc. On va venir supprimer. Bon, du coup, il n'y a plus que des Suzanne. On va mettre à 0, tac. On peut venir ici augmenter le nombre de cubes, baisser le nombre de cubes. Donc ça va nous permettre de bouger le nombre de ratios qu'on veut en fonction des différents éléments dans notre collection. En dessous de notre instance collection, on va voir différents petits menus. On va voir le pick random où il va juste sélectionner de manière random les éléments. Ensuite, on va avoir un global coordinate. Donc le global coordinate, ce qu'il va faire, c'est qu'il va positionner, par exemple, toutes les sphères autour de la sphère. Tous les carrés, il va les mettre autour du carré et tous les monkeys autour du monkey. Donc il va respecter la global coordinate de chaque objet. Ici, donc le global rotation pour accepter ici les rotations de nos objets. Ici, l'object scale pour être scale par rapport à la position de nos objets. Donc là, il va faire une moyenne du scale des trois objets, et il va scale nos objets de particules ici en fonction. Et tout en haut, on va avoir un all collection. Le all collection, qu'est-ce qu'il va faire? C'est qu'il va récupérer ici la position des trois éléments, et il va importer les trois éléments en même temps. Il va partir du principe qu'une particule, c'est trois éléments. Donc là, on voit bien qu'à chaque fois, on retrouve le même pattern. On va avoir le singe, la sphère, le cube. On a tout le temps le cube tout à droite. Donc on a tout le temps singe, sphère, cube, singe, sphère, cube. On va décocher ça. Ces différents éléments, on va pouvoir les mettre en rotation si on vient ici cocher dans Advance. Là, on a un petit menu rotation qui est apparu. Et si je viens le cocher, ici, on va pouvoir venir... Hop. Ici, on va pouvoir venir bouger la rotation de nos objets. Donc là, on va pouvoir dire si on veut que ce soit par rapport à la normale, si on veut que ce soit par rapport à X, global, Y, ou par rapport à notre objet, par exemple. Et donc là, on va venir chercher une rotation. Donc là, ils tournent tous par rapport à Y de notre objet. Vous voyez que si je tourne mon objet, hop, il est comme ça. Le Y de notre objet se trouve sur X maintenant.
et bien tout va tourner sur X. Je peux mettre sur global X, du coup pareil ça va tourner sur global X. On peut mettre ici un random, c'est-à-dire qu'ils vont pas tous tourner de la même force. Et là on peut mettre un random pour venir faire une rotation vraiment random dans tous les sens. Ce que je peux vous montrer, ça va être sur un plan. Par exemple, si je veux faire de l'herbe, tac, imaginons on est comme ça, on est comme ça. Je vais lui mettre ici un système de particules, donc on a dit en R, on coche Advance, ici on met bien en 1, et là on va mettre 500. Ici on se met par rapport à la face, et en random. Ensuite on va venir ici dans rotation, et dans render. Donc dans render on va venir chercher l'objet monkey, tac, et là on a des monkeys tout partout. Hop, on va prendre ici un scale à 1, et on se retrouve comme ça. Là je trouve on est un peu grand, donc je vais diminuer un petit peu celui d'origine. Ce que je vais faire aussi, c'est que comme là mon monkey il est descendu en bas, en fait notre objet qui est en particule se met par rapport ici à notre point d'origine. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais monter comme ça, en mode édition, et maintenant on va se retrouver comme cela. Là maintenant nos singes ont tous la tête en bas. Et bien pour ça on va venir ici dans notre système de rotation qu'on a coché, et on va venir se mettre par rapport au global Y. Il faut savoir que Blender, lorsqu'il va mettre ses simulations, il va partir du principe que pour aller poursuivre la normale de notre objet, ça va être en global Y. Donc là on a bien tous nos singes qui sont bien juste au-dessus de notre surface, parce que notre point d'origine on l'a bien mis à cet endroit là, si on regarde lui. Et ils regardent tous dans la même direction, ils sont tous tout droit. Donc là on va avoir le système qui nous permet ici de faire une rotation par rapport à notre axe Y qu'on a choisi ici. On peut mettre du random pour dire qu'ils n'ont pas tous la même puissance de rotation. Si on regarde ici, ils ne sont pas tous tournés de la même manière. Il y en a qui sont un peu plus comme ça, d'autres qui sont un peu plus penchés. Et avec lui on va mettre un random qui va partir un peu dans tous les sens. Et donc là on a des petits singes qui sont penchés un petit peu dans tous les sens. Donc voilà, c'est une petite parenthèse pour vous montrer comment le système de rotation peut avoir son importance. Donc ça peut être très intéressant par exemple si on en fait des brins d'herbe. Imaginons ici, je viens hop dessiner un brin d'herbe, donc on va partir comme ça, tac, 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 et on va se mettre comme cela. Imaginons ça c'est de l'herbe, RY, non RY 90, c'est dans l'autre sens. Moins 90 il faut, tac, lui on va le rotationner un peu par là. On va faire simple, on va faire un comme ça, un comme ça. Je vais tous les sélectionner, je vais faire un CTRL-J pour que ce soit un seul et même objet. On va l'appeler herbe. Maintenant, dans notre système de particules ici, dans notre render, au lieu d'aller chercher notre Suzanne, on va aller chercher le herbe. Et là, on se retrouve avec plein d'herbes partout. Donc, on est comme ça. Lui, on va le scale pour remettre comme ça. Et là, on voit bien qu'on est dans le mauvais sens. Pourquoi? Parce qu'ici, je suis à moins 100. Donc, on va mettre la rotation à 0 et le scale à 0. Et maintenant, ici, on va voir nos brins d'herbe. Donc là, on va pouvoir gérer, hop, dans le système de particules, on va pouvoir gérer ici la rotation pour être un petit peu plus vers le ciel. Si je trouve que c'est trop grand, on peut encore diminuer, et là on se retrouve avec pas mal de brins d'herbe.